Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua hadirin. Terima kasih kepada pihak Kuliah Buku, saudara Fayhsal yang menawarkan kepada saya untuk pertama kalinya bersama-sama dengan beliau dan sahabat-sahabat beliau membincangkan tajuk yang mempengaruhi dan memberi dampak kepada kita semua sebagai rakyat Malaysia. Tajuk yang memang dekat dengan saya kerana saya bukan seorang aktivis mahasiswa ketika zaman di kampus dahulu bersama dengan Persatuan Pemuda Pulau Pinang CAP, Sahabat Alam Malaysia, Friends of the Earth Malaysia, dan juga Third World Network yang banyak membantu Majlis Tindakan Ekonomi Melayu MTEM dalam peperangan menentang TPPA ini. Of course, as usual, saya dengan Wan Fayhsal bukan baru lah. Nama student pun masa sebelum ideas ada lagi pun kita dah kenal Wan Fayhsal melalui Malaysian Think Tank London. Suatu saat Rizal bersama-sama dengan mereka lagi. So, saya pun biasa dengan pemikiran beliau. Memang banyak benda yang saya tak bersetuju, tapi ada juga yang saya setuju. Saya menerima, dan walaupun berbeza soal ideologi, saya bukan seorang Marxist, bukan seorang leftist, tapi saya menerima banyak juga hujah Marxist dalam memahami isu-isu semasa. Dan saya menerima pendirian Wan Fayhsal berhubung limited government. Cuma solution saya berbeza. Saya tidak subscribe to laissez-faire dalam arti kata yang sebenar, because I believe as a Muslim and Malay, we have our own tradition how to manage government's unruly behaviour. We don't have to go to that first. Let us focus on the issue TPPA. Sebelum saya berhujah kenapa saya tolak TPPA, izinkan saya mengutip ucapan Presiden Obama dahulu ketika beliau di Mei tahun ini, di mana, di Boston bersama saya, bila mana beliau menerangkan kepada elektorat konstituen dia tentang TPPA secara layman terms, sebagai seorang ahli politik. Dia nak jual produk dia, kena jual pada orang dia, kan? Because bukan saja orang kita risau, orang Amerika pun risau, rakyat Amerika kebanyakan pun risau TPPA ini. Semua rakyat di seluruh dunia yang dalam TPPA ini risau akan TPPA. Jadi siapa yang untung sebenarnya? Itu persoalan kita, kan? Adakah negara ataupun rakyat? Kata Presiden Obama, ada dua quotation yang penting saya patut kongsi dan saudara-saudari kena faham. Beliau kata, yang selalu di-highlight oleh media, so the Trans Pacific Partnership that we are working on is the biggest trade deal that we are working on right now. Has to do with Asia Pacific region kita, and it reflects our values in ways that frankly some previous trade agreement did not. Okay, what are those previous trade agreement? Banyak. General Agreements on Tariff and Trade, GATT, lepas mana Perang Dunia Kedua. Kemudian ada WTO, ada NAFTA, sampai sekarang. Okay, it got strong enforceable provision for workers, preventing like child labour. Dan yang paling menarik, dia kata always say that it's progressive. It is the highest standard, most progressive trade deal in history. I am very careful whenever I heard or listen to Americans or Englishmen use the word progressive. It is a loaded word. It is a loaded term. Because the idea of progress, ini selalu yang kita, orang dunia ketiga lah, orang-orang bukan Mak Saleh ni, kurang faham. Sebab apa? Kita tak tahu sejarah moden, bagaimana negara bangsa tercipta, bagaimana League of Nations tercipta, bagaimana Presiden Henry Truman post World War II conceive the idea of development.
bagaimana maksud pembangunan ini dicipta oleh Presiden Truman, oleh US. Secara automatik kita semua lepas Perang Dunia Kedua jadi sebuah negara underdeveloped yang perlu dibangunkan oleh negara-negara developed seperti Amerika, Britain dan sebagainya. Jadi ini yang menjadi persoalan kita, the background of the TPPA itu. Dan Presiden Obama juga mengutip satu hujah penting ataupun dia mengakulah, dia kata with TPPA ini, untuk orang Amerika, we have to make sure America writes the rules of the global economy, and we should do it today while our economy is in a position of global strength. Of course, what does it mean by global strength? Have you answered this question? Why America dianggap sebagai sebuah negara yang kuat ekonomi? Apa ciri-ciri sebuah negara yang kuat ekonomi? Penggunaan mata wangnya sebagai world reserve currency, ataupun what Charles de Gaulle said, Presiden Perancis, exorbitant privilege yang ada pada US dollar as the world reserve currency. Di dunia ni, kalau kita nak berdagang antara Indonesia dan Malaysia, nak jual beras ataupun nak import barang dari Indonesia, kita kena transact guna US dollar. Even though US dollar has nothing to do with us in the between tu, tapi itulah mekanisme international trade yang ada, yang diajar di universiti, yang dipakai oleh bank negara dan sebagainya. Right? Orang kata lagi, if we don't write the rules for trade around the world, guess what? China will. And they will write those rules in a way that gives Chinese workers and Chinese businesses the upper hand. As usual, US, dia ada scapegoat atau boogeyman. Kalau di Persian Gulf ada Iran, kalau di belah sini ada China, kalau di Eropah ada Russia. They always, as a hegemon, sebagai satu sebuah negara yang hegemonik, kuasa besar, dia ada dialektik dia buat Marxis, tapi Marxis sudah lah, I'm not going to that far. Yang mana dia pasti opposing force kepada dia punya itu ada relevant. Ya. But before kita nak bincangkan tentang TPPA, sebab bagi saya sebagai seorang mengkaji sejarah, bila kita kenal makhluk tu, dia berubah. Jadi apa sekalipun kita tahu sifat dia sebenarnya, bohong ke, munafik ke, ya. Sebab kita tahu dia punya essence. Apa ikut asyiah dalam akidah Islam of the essence of things itu. Okay. Jadi untuk kita faham essence of TPPA itu, ada 6,000 dokumen. Actually itu kecil ya, tak tebal. WTO ada 25 yang gagal di luar. WTO lebih besar dari TPPA pada dunia, tapi dia gagal. Nak buat konsensus tak dapat. Ramai orang oppose, ramai negara nak liberalize atau apa pun, tak bersedia lagi ramai. China, India tak bersedia semua sektor. Jadi TPPA ni kita nak faham bagaimana, kenapa US nak. Saya kata tadi, the bigger picture. Dalam mungkin sebut saya kata, I want to explain to you, share the bigger picture, the hidden picture. Maybe the first time start the bigger picture dulu. Simple. Why US needs a TPPA or TTIP di Eropah or visa on services? Because US is in deficit. Deficit. Not deficit. You spend more than you export. US is the largest debtor nation in the world. Berapa hutang Amerika? 18 trillion, that's the figure common, ballpark figure. Tapi kata the congressman, maybe triple that amount, maybe around 60 trillion US dollar. Gila besar. Trillion, bukan bilion, trillion tuan-tuan. Jadi bagaimana US nak bayar balik hutang? Tadi kata Alex Grisman, former chairman of the Reserve, don't worry, Amerika tidak akan default hutang dia. Why? Because America can print money, US dollar. Why they can print money? Because US dollar is always in demand oleh semua negara dalam dunia. How US dollar being in demand? Because of trade.
trade. What happened if the world decided not to use US dollar in international trade? What happened to US? Apa akan berlaku? Collapse. Sebab apa? Sebab duit US tu tak boleh keluar dari negara dia. So, bila banyak duit yang banyak, apa duit yang banyak? Supply demand. Jadi harga nilai dia tu jatuh. Kenapa US dollar kuat menjadi basket currency reserve kita bagi negara? Kerana orang nak guna, demanded to guna US dollar dalam perdagangan. Is this a willing choice by our nation or other nation untuk guna US dollar sebagai currency? No, not necessarily. People yang orang mungkin suka sebab dia liberal ataupun dia pro pada free market. But in actual truth, US dollar is a component of hard power of America. Hard power? US dollar nampak dia tak, tapi belakang dia being backed by military. Tell me, it is currently, buka map dan tengok berapa bases Amerika dalam dunia. You will be surprised to know America is very small since World War II. And this is how they enforce it. They are threatening them in a very subtle way, of course. This is where this I can tell tentang petrodollar recycling mechanism. This is a very ingenious way of maintaining in Germany. But it's okay, let's go back to the trade. Dulu, tak pernah ada orang kata apa free trade ni. Dulu ada mercantilism. Bila Spain pergi ke Latin America, dia conquistador semua tu, dia ambil korek banyak, expropriate gold and silver. Sebab tu negara nama Argentina wujud. From the word Argenta, silver in Latin. So Latin America was basically tempat mining all resources, bawa balik Europe. But Spanish and Portugal Empire tak ada what we call East India Company. But dia punya way of thinking is expropriate and mercantilism. Maksudnya dia hoard dan dia very protective of dia punya market. But it was then later the British, the Dutch, the French open up this what they call free trade and joint stock companies. Bila mana this is the first, I would say, multinational corporation. Queen Victoria bagi license chartered untuk this East India Company pergi ke timur untuk mendapatkan market access kepada pasaran yang cukup kaya. Jadi bila Portugal datang sini, dia tak tolong kita membangun, dia hanya mengambil kita punya raw materials. Tapi British lain, British, the French, they develop, they guna very subtle tactics. But at the same time, they also use hard force, di mana mereka memaksa China menandatangani Antigua Treaty, iaitu Treaty of Nanking, sehingga Hong Kong lepas kepada British. Ketika itu, China Empire King, sebuah empire yang kaya dan dia tak perlu pun nak berdagang dengan Amerika. But atas dasar free trade, Amerika conquer pelabuhan-pelabuhan di China dan memaksa orang-orang China membeli apa? Candu, mobil. This is all in the name of free trade. Ada banyak cerita lagi lah. It's unequal treaty. Since then, sampailah Mao Zedong punya revolution, it was what they call, the Chinese people call 100 years war. 100 years of humiliation. 100 tahun yang penuh kehinaan. Actually, China, Japan, Portugal ada revolution, Korea, all the Easterners, the Sino punya revolution ni, diorang dijajah secara perundangan oleh Korea Barat dan mereka melalui pasal-pasal pemerintah.
Dan saya fikir inilah mereka boleh bangkit mereka pada masa tertindas. Jadi saya tangguhkan dulu. Kita sambung nanti dengan ulasan yang lebih komprehensif. Okey, saya suka dengan kuliah Wan Fayhsal berhubung dengan masalah bumi putra Bisma ini. Ya. Saya setuju kita harus mencari penawar kepada masalah radical kapitalisme di kalangan orang politik kita yang tidak semestinya daripada apa. Sesiapa sahaja yang duduk atas kuasa di Malaya tu nanti, they will do the same. Rasmi, but it's politics. It's democracy, they need money, they need funding. They will do the same. Sebagai UMNO yang memerintah selama yang berawal, jadi kita memang mudah nak blame UMNO. Memang kena blame pun sebab dia yang punya kuasa, bukan? Dan sebab itu saya bersuara tentang YMDP bersungguh-sungguh sampai Korea. Jok politik semua. On nuclear, no one right about nuclear. I agree with you that tapi saya berbeza dengan saya. Saya tidak menerima cara desakan dari luar to open up market. At the same time, ini taktik yang sama digunakan oleh Dewan Perdagangan China. Mereka mahu melemahkan bumi putra punya istimewaan dasar TV kita lah. They try to use the foreign or external trade agreement to enforce so that weaken the link. It might not work, it might backfire them as well. Okay. Jadi, bila kita bercakap tentang soal TPPA, isu yang tadi saya ingin bawa tengahkan ialah peranan US dollar. Ya. Jangan kita ingat trade ini hanya goods, tapi US dollar, medium of exchange itu penting. Every trade, sebarang bentuk perdagangan ada medium of exchange. Ya. Kalau soal pada hari ini yang mendominasi trade ialah US dollar. Dari mana datang US dollar? Bank di Amerika. Jadi siapa sebenarnya yang merangka TPPA? Adakah rakyat Amerika? Adakah Kongres Amerika? Ataupun entiti yang supranational, above the national political structure? Siapakah mereka? Mereka adalah transnational corporation. Seperti saya tulis dalam Facebook dan dalam blog, ini adalah pewaris kepada East India Company yang selepas mereka ditutup oleh Royal Charter juga, mereka bermukim di City of London. Bukan London kan, City of London. Dalam London tu ada satu tempat namanya City of London. Di situlah bank JP Morgan, Barings, Barclays dan sebagainya, headquarter HSBC. Begitu juga dengan di Amerika. Di manakah mereka ini berada? Wall Street, di Washington DC, Delaware, yang mana tax haven. Inilah golongan yang sebenarnya right the trade deal. Sebab itu orang Amerika marah. Kenapa mereka marah? Kerana selama 30 tahun lebih selepas Bretton Woods system collapse, tahu Bretton Woods kan? Ya, bila mana US dollar dulu backed by gold. Tapi lepas perang Vietnam, dia dah defisit sangat, dia cut off the trap, dia buat petrodollar pula, backed by oil. So, ketika itu, kita faham capitalism. I don't like to translate capitalism dalam bahasa Melayu kapitalisme. Sebab kapital dalam bahasa Melayu tu tak menerangkan makna sebenar. Capital dalam bahasa Inggeris, maaf ya, dalam bahasa Melayu modal, bukan? Should be modalism, modalisme. Modal ataupun duit lah. Yeah. Simple. In a very crude way. Capitalism is about profit maximization for private use. For private. And most often than not, socialization of losses. Bukti ketika 2008 dulu, kasino kapitalisme di Wall Street yang bail out guna TARP tu oleh Hank Treasury US, dia bail out pakcik-pakcik yang hilang pencen tu. Dia bail out the banks, the Wall Street.
700 billion quantitative easing in a very euphemism lah, print duit lah. Dia nak pergi main CDO, semua gamble, main sir dekat Quran yang haram ni, Wall Street buat. Lepas tu dia dah gagal, dia dah jadi apa? Yang bebas siapa? Taxpayer orang Malaysia. And then these people yang push through TPPA ni, dia not loyal to the American citizen. Mereka nak sebabkan US dollar ni dia punya currency very strong. Bila currency very strong, produk US tak kompetitif. Betul? Mahal lah daripada produk lain. So, apa mereka buat? These companies, they trade offshore punya sectors. Dia buka kilang-kilang di sini, Indonesia, sweatshop, model buat naik masuk dulu dengan bayaran yang sangat rendah. Inilah depends on ibarat ni kan. Setengah struggle. Ini sebab you should be angry about. But doesn't mean only Marxist dia boleh monopoli isu ni kan. But sadly the Muslim are not going for this. So dia nak lari daripada dia nak profit maximization. Banyak peluang pekerjaan di Amerika dibawa ke luar in the name of profit maximization. Free trade, FBI, ya, kita nak masuk FBI. Tapi FBI tak semestinya memberi keuntungan kepada orang kita. Dia hanya sebab apa? Bila FBI masuk, apa dia dapat? Tax break daripada government betul. Dan years, gila lama, years. Ada dapat transfer teknologi tak? So, kadang-kadang protected IP, intellectual property rights. So, it depends with whom you took the FBI. If the Chinese, they hurt us. Really. Because why? Ini yang dalam Quran kata Ijaratan antara dan minkum. Berdaganglah kamu dalam kamu meredai mutual trade. Ini betul, kita support ni. Dengan Russia kita beli MIG dia, multi-role jet dia. Kita trade dengan palm oil kita, dan kita dapat lagi angkasawan untuk mahal dia dulu. So these are some of the examples trade winning yang free trade yang bagus, ya. Jadi di Amerika yang mempenopoli daripada zaman lepas Perjanjian Perkongsian yang mempenopoli agenda free trade ini, yang nak sangat laissez-faire kapitalisme di seluruh dunia ini adalah multinational corporation. Dan mereka ini yang banyak berpusat dengan negara utara North, mereka ada what we call dalam business first mover advantage. What is that? They start dulu during colonial period. Through what? Through slave trade. Jadi orang Afrika pergi Amerika, pergi Caribbean, ada Jamaica, ada El Salvador semua tu. So mereka ada modal yang banyak. Sebab itu mereka industrialize dulu di London, di Paris dan sebagainya. Kita ke belakang sebab they suppress our progress. Okay, itu so bila mereka mengajukan free trade, it's not really free. They have advantages, huge advantage above us all. Sebab itu mereka bila nak ni paksa kita regulate dalam masa terdekat, tapi mereka sendiri ada dasar protectionism yang cukup lama. Contoh industri cotton di Amerika 50 tahun baru dia turunkan tarif. Hebat. Hipokrasi lah. So di Amerika pun sama. Mereka marah sebab TPPA ini akan bawa lari pekerjaan mereka. And this supranational entity called corporation, dia tak peduli nasib orang biasa kat mereka. The Wall Street, dia care? No, dia don't care. Ini milik kehidupan yang secularism, ya? Dia tak ada rasa ketuhanan, agama yang tidak ada. Maka itu dia akan menjadi satu pedestal at the church
Yeah, but what they do is like a religion, like Islam. They believe in market so much. As if that it is a sacred entity. The stock market, you understand the anthropological dimension of capitalism. It is the religion like Islam. So the problem now, zaman dulu free trade tidak ada Wall Street setiap London. Now kita ada dipanggil financialization of free trade or capitalism. Bila mana yang memegang duit ni bukannya corporation juga, tetapi banks. And banks create money out of thin air. So this might be solution to me. But I just state the fact because Bank of England state it. Bank of England mengaku duit yang kita buat ni, yang dibagi oleh bank ni pada kita buat dalam bangunan tu ni, bukan duit yang dipinjamkan atas deposit kita. Tidak. Tetapi accounting entry daripada buku bank arti efisien riba ini sampai bank tu sama. Ini marah pusat saya. But it's true. It's true. Because Bank of England admitted and their money studied this. Okay, so I terima kasih kepada saudara